بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ша дерриге а марша а догӀийла. АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай болх беркате бойла. Тахана вай цхьа зиммалла динах лаьцна иштта дистхир ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха АллахӀа субхьанаху ва таӀала боккха вайх къинхетам бина вайна. Вай бусулба кхоьллина. Бусулба бохург иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьаъ вар ду. АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ волуш цхьа а Дела вац. ТӀаккха Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза АллахӀан элча а ву иза, аьлла, иштта тоьшалла дар, иза ду иза шахӀадат далар. ТӀаккха вайна, вайх хӀинца хьалха вай ма-аллара, боккха къинхетам бина АллахӀа вай бусулба кхоьллина. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «بني الإسلام على خمس», аьлла. ХӀара ислам дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду шуна аьлла. Пхеа хӀума бух бу хӀокху ислам дин ду, иза вайн массарна а хаа дезаш долуш дерг ду иза. «بني الإسلام على خمس». ХӀара ислам дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду шуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггаре хьалха долуш дерг, вай хӀинца ма-аллара, АллахӀ цхьаъ вар ду. АллахӀан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бакъ вар ду. Иза шахӀадат олу вай цунах. Иза бусулба стаг хуьлучу хенахь, цо и шахӀадат даларца, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьаъ варца, АллахӀан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бакъ варца хуьлуш ву бусулба стаг, тӀаккха ислам дин чу вогӀуш ву и стаг. Оцу ислам дин чу и стаг веанчул тӀаьхьа, тӀаккха цунна АллахӀа субхьанаху ва таӀала тӀедохкуш, цунна облигаторис хуьлуш белхаш а ду. Царах уггаре хьалха болуш дерг, стаг бусулба хиллачул тӀаьхьа: «بني الإسلام على خمس». ХӀара ислам дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Дуьххьара ахь шахӀадат далар ду, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ волуш цхьа а Дела ца хилар. «وأن محمدا رسول الله», АллахӀан элча Мухьаммад хилар, ахь тоьшалла дар ду иза. И дӀадаьллачул тӀаьхьа: «وإقام الصلاة», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз ахь дӀахӀоттадар, ламаз дар. Стаг бусулба дине веанчул тӀаьхьа чӀогӀа коьрта ду оцу бусулба стаганна ламаз цо дар. АллахӀа вайна хӀокху ден чохь пхи фарз дина ламаз ду тӀедиллина. Пхи ламаз ду вайна. Ӏуьйра ламаз а ду, делкъа ламаз ду, малхбуза ламаз ду, маьркӀажа ламаз ду, пхьуьйра ламаз а ду. Бусулба стага и ламазаш деш хила везаш ву иза, бусулба стаг. ТӀаккха Ӏеламнаха стаг бусулба хуьлуш вац, ламаз ца деш волуш волу стаг аьлла, оццул боккха кхерам болуш хӀума ду иза. И ламаз ца дар стага, иза чӀогӀа боккха кхерам бу бусулба стагана. Цундела, тӀаккха чӀогӀа вай лардан дезаш долуш долчарах ду иза ламаз бусулба динехь. Уггара а коьрта долуш долчух, Дела цхьаъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бакъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа, и стаг, цо ламаз дар, иза уггара а коьрта хӀума ду цунна кху дуьнен чохь. ТӀаккха бусулба динехь чӀагӀлуш вац и стаг, АллахӀан герга воьдуш вац иза, ламаз тӀехь, цо ламаз цуьнан дика хиларца а бен. ТӀаккха дуккха а хьадисаш ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу ламазах лаьцна. ТӀаккха и ламаз деш воцуш волуш волу стаганна цунна дика ца хилар. ТӀаккха АллахӀа цунна гӀо деш ца хилар. Кху дуьнен чохь гӀо ца до цунна, кхана догӀу долчу къематдийнахь гӀо ца хуьлу оцу стагана. Цундела хӀинца шу, тӀаккха 15-ра ваьлла волуш волу стаг, йоӀ хуьлийла иза, кӀант хуьлийла иза, цунна облигаторически хила тӀедугӀуш ду иза ламаз. ХӀора дийнахь лардан а деза цо иза, шен ницкъ кхоччу барамехь ламаз лардеш хила везаш ву иза. ТӀаккха иза, вай ма-аллара, уггаре коьрта долуш дерг, уггаре деза долуш дерг, уггаре дика долуш дерг ду иза. ТӀаккха АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, хьан бисина болуш болу белхаш, хьо оцу ламазе хьан хьаьжжина дӀанисдеш ду хьан. Дала хьуна гӀо до, хьо дика ламазций хьо АллахӀан герга воьдуш велахь. Дала хьайна тӀедехкина долуш долу ламазаш хьо кхочушдеш велахь, ламазо хьуна гӀо до. АллахӀа Къуръан чохь: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Оцу ламазо стаг вухатухуш ву шуна боху, вон хӀуманах а, боьха долуш долчу хӀуманах. Боьха долуш долу хӀуманах вухатуху оцу ламазо. Хьо дика ламаз деш велахь, хьоьца боьха хӀуманаш хир дац, вон хӀуманаш хир дац. Вайца цхьанна агӀора, тӀаккха, вон хӀуманаш хила йиш йолуш дац вай. Вай нохчий ду вай, бусулба ду вай, дуй. Цундела вай гӀиллакхаш санна, тӀаккха догӀуш дац иза, дуй. Вон долуш долу хӀума, боьха долуш долу хӀума, масала, шаьш вовшийн цхьа къамел дочу хенахь, я телефон чухула хуьлийла иза, я вовшийн язъеш хилийла иза, цхьа а оьзда доцуш долуш долу дешнаш ала бакъо яц шу. Ала дезаш дац шу иза, дуй, хӀунда аьлча Нохчийчу ала мегаш дац и хӀуманаш, дуй. Бусулба стага ала дезаш дац уьш. Цундела оьзда хила везаш ву иза. Цундела ламазца чӀогӀа дӀанисвелла волуш волу стаг вуй, иза цуьнгахь хуьлуш дац и санна долуш долу хӀуманаш. Я хила йиш йолуш дац, масала. Шимма къамел дочу хенахь, масала, вай хӀокху норвежский школашкахь кхечанхьа цхьа атта ма леладой хӀума дуй иза. Дай дина леладо цара иза дуй. Шайна юккъехь ву а аьлчи мега царна иза. Вайна и санна долуш долу хӀуманаш мегаш дац. Вай хӀинца шу кегий дац, бераш дац шу, хӀинца шу даккхий ма хилли. ТӀаккха 13 шо, 14 шо, 15 шо кхаьчна волуш волу стаг вац, иза воккха лоруш ву вайна дуй. ТӀаккха цундела иштта шаьш вовшийн хӀума олучу хенахь, тӀаккха дистхуьлучу хенахь, шайгара оьзда долуш долу де дош далийта мегар дац. Шуна жаннатца дуккха а хьехна а хир ду иза. Аса иштта тӀечӀагӀдеш, тӀе олуш ду иза. ХӀунда аьлча ламазца доьзна долуш долу дела иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуккха а дешнашкахь мотт ларбе аьлла дуй. Мотт буй, иза цо дика дерг бен ала мегаш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шаьш диканиг олийла аша, я хӀумма ца олуш, Ӏад Ӏайла шу аьлла. Иштта ду иза, хьо и цхьа хӀума язъеш велахь, ахь багахь дӀа а олуш санна ду иза. Я диканиг яздан деза ахь, я хӀумма а яз ца еш, Ӏад Ӏан веза стаг вуй иза. Цундела иштта и гӀиллакхаш шуна хӀокху чохь а, жаннатца, тӀаккха Марьямца, вукхара а шуна хьоьха а, Ӏамадо а хир ду, и хьа а лаца а деза, тӀаккха юха-юха аларехь вайна цунах пайда хилар бен хӀумма а дац. ТӀаккха Дала мукъалахь шуна кхин дукха сой кӀорда ца войтуш кху тӀехь сацадо вай, кхидӀа Дала мукъалахь хӀинца оцу ламаза тӀехь чӀогӀа чӀагӀдала дезаш ду вай, вай олуш долуш долу дош а, нийса дерг а, тӀаккха бакъ дерг а бен а эр доцуш, иштта цу тӀехь болх бийр бу вай, тӀаккха юха тӀедогӀуш долуш долчу вай урокехь, дарсехь, тӀаккха кхидӀа оцу вайна хӀара бусулба динна ша тӀедоьгӀна долуш долчу оцу пхеаннах кхозлагӀа долуш дерг дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.